Alright class. We have a new student named memy9909. He looks like Paul. I am memy9909. How did you know it's him again? Who really said that? It is memy9909. Go to the detention now. Why did you go to the detention? I've got blamed in the classroom. How did you get blamed by another GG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 
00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